Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ yaˇ chi hk'aˬ hpawˇ k'ai chehˇ ve le. Ngaˬ teˇ pawˆ k'o fuiˍ maˇ g'a. I know God, of course. I love God. I love His promises. I'm His creation. I have the courage to die for Him. Yaꞈ nyi, nyi ma uiˍ ve hkawˇ htaꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, LBC awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ paˍ vaˇ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve shu chaw ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ mehˆ g'uˇ lawꞈ lawꞈ haꞈ ve yoˬ lehˬ, hk'a dehꞈ tawˇ daꞈ tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve shu chaw ceuˬ mehˆ g'uˇ lawꞈ lawꞈ te haꞈ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ lawˉ poˬ hto meh ve teˇ g'aˇ, Yaˇ liꞈ te leh bvuhꞈ taˉ ve 1026 hk'awꞈ, Daˍweˍ Shepherd's Press tehꞈ meh ve liꞈ yanˇ kuiˬ yehˬ lo yaꞈ tawˆ ve htaꞈ, Laˇ huˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ jaw ve htaꞈ shuˍ jaˇ. Laˇ huˍ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ jaw ve, G'uiˬsha Laˇ huˍ htaꞈ mawˬ jaw leh yoˬ-ehˍ. Maˇ heˆ laˇ.